Den otro topico, e prome reunion cu e comision cu mester conseha gobierno di Aruba riba e futuro di Carnaval a tuma lugar awe meinta. Ta trata di e comision presidi pa Ryan Kock cu miembronan manera Patrick Melkor, apunta pa gobierno, Ronnie van Trigt cu ta representa comercio di Aruba, Renny Laclay pa ata, Irma Gordon di Cuerpo Policial y Rosy Marchena den e aspecto legal y un representante di Deloitte pa e aspectonan financiero. Tur riba nan mes entidadnan profesional y imparcial riba e tereno di nos Carnaval. Nos a palabrá e ora ku e komishon, ku tur e miembronan tabata presente tambe mainta, ku e trabou lo wòrdu finalisá den un periodo di dos siman. E siman aki mi lo haya un timeline di e trabounan ku ta bai wòrdu hasi, kendenan turnan ta bai reuní kuné i pa aki dos siman mi haya e konseho definitivo di kiko lo mester ta e baña mes asina struktura nobo ku esnan ku tin ku bai dirigí karnaval mester bai karga, komo tambe e statutonan djesaki i naturalmente kon e mester ta hinká den otro. Serka te hasta nos hermana isla Kòrsou, ku tambe a pasa dor di henter un proseso similar, kual a eksendé nan kooperashon ku mannan habrí. Pero e aspekto pa reuní ku entidatnan importante den karnaval manera ta e gruponan, e bandanan y tambe comercio di Aruba mirando e impacto economico grandi cu carnaval tin pa cu nos isla ta keda un punto cu no por descuida. Un otro entidad importante ta keda Stichting Arubaanse Carnaval, cual a probecha puntra e mandatario si e por a haña un reaccion di sac. Lamentablemente m'a ripará ku SAC ta hopi aktivo den den prensa, ta komuniká ku mi persona den prensa. M'a bisa na hopi okashon mi no lo bai den e direkshon aki. Mi a bisa hopi kla ku lamentablemente e aserkamentu tabata ta pa por logra pone e dos gruponan huntu na mesa. Mi ta ripará si ku tin hopi papiando individualmente ku miembronan di SAC, hopi mal interpretashon òf a komprondé hopi kos malu i ora mi splik'é Mi ta bisa nan tambe, mi ta lamentá ku en bes di a haña un karta kaminda ta nenga e posibilidat di sinta na mesa manera ku mi a pidi, por a manda un karta kaminda lo por a pidi un di dos reunion pa mi por splika puntonan ku por ta pa nan no tabata kla na e momentonan ei. Nan a skohe pa direktamente bisa ku nan no ta aseptá e proposishon di gobièrnu. I awor aki gobièrnu mester kontinuá pasobra atrobe bo ta mira ku no tin un boluntat pa kontinuá ku e organisashon di sac den e forma ku nan ta na e momentonan aki. Aki pa trese kambio deseá ku boso ku e gruponan di karnaval ta boga p'e? Gobièrnu no ta pará riba ningun posishon. Den e kaso aki ta e gruponan di karnaval, bandanan, sierto bandanan di karnaval, pero gobièrnu simpelmente tin ku perkurá pa e bienestar general di e aktividat kultural aki. I esei ta loke nos ta hasiendo. Ojalá, manera mi a bisa, por a kane kaminda ainda ku sak por bin mesa i ku nos por palabrá huntu e futuro di nos karnaval.